تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika wa habibika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, hadratil habaib, Wabil khusus Habibana Habib Haidar Assegaf, jhughân Habib Hadi. Haidar Assegaf, polè bâdâ Habib Hadi. Habib Mahdor, Muhdor. Èngghi. Assegaf jhughân, èngghi sareng habaib sè laèn. Alladzina ahbabnakum wahtaramnakum wa sami'nakum. Para ulama, para masyayikh, para kèyaè sè tergabung dâri toronan Bhuju' Arsisa, Bhuju' Anggris, termasuk kèto hadir, Kèyaè Mardisa, Kèyaè Dahuri, Kèyaè Asrowi, jhughân kèto sè nyambut ghi' bhuru, Kèyaè Fauzi. Ghi sareng Kèyaè Haji Zubaidi, Kèyaè Sulaiman. Oh, kènto, masyaallah. Kèto kèyaè polè bânnya' nèka menjadi Ustadz Slamet. Èngghi sareng para nyaè. Sadhâjâ bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma'èpon sèttong per sèttong. Namun, sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat, ta'zim, tor cinta dâ' ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ sanget molja'aghi tor cinta. Ta' katèngghâlan dâ' ka Bapak Kapala Dhisa Robatal, otabâ ghi, kèto PJ bellum, ghi? PJ, sèra PJ-na? Dâ' ka Bapak PJ sareng sadhâjâ parangkatèpon bhâdhân kaulâ hormati, bil khusus sadhâjâ panitia penyelenggara haul bhuju' sè èbâdâ'aghi sèyang arè mangkèn, dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi asarta cinta, asarta adu'a moghâ-moghâ beliau-beliau sè peduli terhadap bângatowa-bângatowa moghâ-moghâ kèngèng barokana bângatowa-bângatowaèpon, bân moghâ-moghâ èparèngè na' poto solehin solehat, lanjhâng omor, barokah omor. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Jhughân dâ' ka sadhâjâ hadirin wal hadirat. Kaulâ ta' ngoca' undangan, jhâ' na' poto bhuju' kabbhi. Èngghi, kènto kan sè hadir kènto na' potona bhuju' kabbhi nèka, Pak, ghi. Èngghi napa èngghi? Dân kaulâ sangat molja'aghi tor cinta, kèng kèto ma' sakonè', kèto ma' kè na' potona sè hadir. Bâdâ è pasar sabâgiyân, èngghi. Pasar Kemah. Pasar camporan, gitu kan, bânnya' sè è Bhângkalan. Gitu sè bâdâ Ustadz Marzuki, gitu hadir. Masya Allah, nèka peduli ka bhuju' nèka hadir. Èngghi, sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat molja'aghi tor cinta, asarta dân kaulâ adu'a, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ sè ampon hadir, Saè sè ta' sempat hadir bhâkal èdu'aaghi, terkadang udzur, Bu. Èngghi napa èngghi? Terkadang udzur, songkan. Èngghi, tako' embung corona. Èngghi kan songkan, tako'. Iyâ, manossa nèka ma' terkadang tako'. Èngghi, moghâ-moghâ sè ta' hadir, lebbi-lebbi sè hadir, kèngèng ridho, kèngèng rahmat dâri Allah Subhanahu. Moghâ-moghâ kèngèng syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Moghâ-moghâ èparèngè berkat omor, lanjhâng omor. Moghâ bân Allah èpajhâuwân segala macem penyakit. Bâkèn penyakit jhân atamba. Lambâ' hanya penyakit sakè' tabu', asam urat, kè' ghighi, kencing manis, liver, mangkèn atamba corona. Corona tadâ', apinda nyama laèn, aghântè nyama laèn Delta. Delta tadâ', pas embung corona dâteng. Yâ, moghâ-moghâ ta' dâpa' karo bâtal. Amin, ya rabbal. Yâ, moghâ-moghâ hanya ghân Jakarta, ghân Rusia. Nèka mangkèn Rusia parappa'na konflik perang. Nèka moghâ-moghâ kasama, moghâ-moghâ ècapo' corona kabbhi malè ambuwâ perang. Mon capo' corona kabbhi kan padâ isolasi, padâ karantina, tadâ' sè kalowar. Moghâ-moghâ Indonesia aman, Robatal aman. Sampèyan moghâ-moghâ bân Allah ta' èpasèdhâ, kecuali kalabân husnul khatimah, cekka' iman bân Islam. Amin, ya rabbal. Torè kita berdoa bersama-sama, karena mangkèn ghi' bulân Rejjeb. Ghi' mangkèn ghi' bulân Rejjeb, akhèr Rejjeb, moghâ bân Allah Rejjeb akhèr bân Allah èparèngè barokah, bulân Sya'ban barokah, bulân Ramadan, moghâ-moghâ kaulâ sampèyan kèto èpadâpa'a ka bulân Ramadan, arsa moghâ-moghâ ngaollèya ghânjhârânna Lailatul Qadar. Amin, ya rabbal. Ngèrèng adu'a areng-sareng kalabân maos kosidaan, kèto èkosida'aghi sareng ma'kè, sareng Maulana Yusuf. Èngghi ghâllu apal laguna, manabi kalèro laguna, bi' sampèyan kènto sambungaghi nèka. Èngghi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Waghfir lana dzunubana. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyaman sowara ghulâ, Bu? Ta' nyaman, haram ghulâ toron mangkèn. Ghulâ nèka ngapallaghi dhi compo' nèka, Ma'. Jhâ' lagu apa sè nyaman, jhâ', Bu? Ghulâ nèka nèdhâ laguna Maulana Yusuf. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi nèka bhuju' poko', Bu, bhuju' Arsisa, bhuju' Anggris, pokon bhuju'na sampèyan. Bângatowana sampèyan mangkèn parappa'na poko' na' potona lebur ngajhi, lebur ka ulama bân lebbi-lebbi lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kènto jaminan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ajamin. Kata Rasulullah, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Wa fi haditsin akhar, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Al hadits aw kama qal. Dhâbuna Kanjeng Nabi, kèto ghu'-agghu' manossa panèka, Pa', Bu, bhâkal èpapolong sareng bur-lebur. Èngghi napa èngghi? Sampèyan lebur ka rakana, Bu? Lebur sampèyan. Èbâghi abinè polè. Berarti ta' lebur sampèyan nèka. Sampèyan nèka mon lebur nyarè nga'-bhunga'anna suami. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lah, nèka lerres kabbhi kowa. Mangkana bân Kè Fauzi jhâ' atokaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunten, Bu, kènto sampèyan nèka conto, bhunten ghulâ ta' nyoro rakan sampèyan arajâ, ghulâ tako' moso sampèyan pas èdu'aaghi, "Ya Allah, moghâ-moghâ ta' dâpa' ka rowa bâtal polè," kowa. Apa kèya jâ, pas raka ghulâ sè rowa binè polè, kowa, ma'. Bhunten, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ tamaso' orèng sè takwa. Takwa nèka tako' ka sè towa. Oke. Ghellâ' ghulâ sareng Habib kènto adâ' kandhân panjhennengngan bârâmpa pottrana kèyaè, ca'èpon ghulâ. Mon ghulâ jhâ' tanya'aghi pottra, kompoy. Bârâmpa kompoyya? Ghulâ andi' kompoy 20. Mon pottra, alhamdulillah, kènto 11, karè 10, nèka. Sèttong èsadheka'aghi, mon laèn tinggal bi' ghulâ ta' èsadheka'aghina. Sèttong partama nèka ampon menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasokanna sè kobâsa, pèlèman kaadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ jhughân bângatowana sampèyan, kènto kalowargana sampèyan sè meninggal, termasuk rajina Ma' Kè Fauzi, jhughân ana' ghulâ, pottrana sampèyan meninggal, moghâ-moghâ èparèng jembhâr neng alam kobhur. Moghâ-moghâ èpapolong sareng ulama, sareng habaib, lebbi-lebbi moghâ-moghâ èpapolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènto èjamin kata Rasulullah, orèng pastè apolong sareng bur-lebbhurrâ, maka orèng sè lebbhur dâ' Rasulullah, lebbhur dâ' Kanjeng Nabi sampè' kènto hadir ngormat peristiwa Isra Mi'raj, ngormat na' potona Kanjeng Nabi, ngormat para ulama pewaris Nabi, pastè sampèyan paghi' èpapolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sareng para habaib, sareng ulama. È kemma? È sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ tamaso' orèng sè lebbhur dâ' Kanjeng Nabi, ulama, habaib. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Para rabu sè padâ molja sè molja'aghi, kaulâ sakonè' bisaos, Pa'. Hanya kènto dhân kaulâ serrèng madâpa', kènto kaulâ toman èonjhâng hol, bhuju', kènto ènong ranca', kènto bâdâ Bhuju' Zainal Abidin, bâdâ Bhuju' Seddhâ', èngghi bâdâ polè, kènto bâdâ hol Bhuju', kènto è Bitongkol, kènto hadir, kènto dhân kaulâ serrèng madâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pernah adhâbu dalam sèttong hadis, "Tu'radul a'mal yaumal itsnaini wal khamisi 'alallah, wa tu'radu al a'mal yaumal jum'ati 'alal anbiya'i wal aba'i wal ummahati, fa tazdadu wujuhuhum nuran bihasanatihim." Wa, ponapa kata Rasulullah? "Fattaqullah wa la tu'dzu amwatakum," al-hadits au kama qal. Kènto hadis sahih, dhâbuna Kanjeng Nabi, amal manossa, amal kaulâ sampèyan, na' potona pasèra bisaos, napa polè orèng sè Islam, orèng kafir, sadhâjâ sareng petugas-petugas sè ajâgâ amal, kènto alapor dâ' ka Allah tiap-tiap arè Sennèn, tiap-tiap arè Kemmès. Èlaporraghi, ma'. Lagghu' nèka malaèkat alapor dâ' ka Allah, tèngkana Allah kènto maha kowasa, maha onèng, walaupun malaèkat ta' alapor, Allah onèng dâ' ka kaulâ sampèyan, onèng dâ' atè kaulâ sampèyan nèka, Pa', Bu. Ghi, kènto bentuk administrasi malaèkat, Allah marènta malaèkat pakon catet. Catet, lapor, lapor malaèkat nèka. Malaèkat kènto tondhu' kabbhi dâ' ka Allah, adâ' malaèkat sè masakat. Èngghi napa èngghi? Adâ' malaèkat sè masakat, adâ' petugas kènto sè malanggar paraturan, sadhâjâ malaèkat tondhu' dâ' ka ponapa sè èparènta Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Nèka sèfat malaèkat nèka, ta' pernah malanggar paraturan Allah, pakon alapor, alapor. Bân mereka sadhâjâ kènto ngalakonè dâ' sadhâjâ ponapa sè èparènta Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Tiap arè Sennèn, arè Kemmès alapor. Terros marè ka'dinto kata Rasulullah, amal kaulâ sampèyan, na' poto bhuju' Angrès, bhuju' Indonesia, kènto tiap-tiap arè Jum'at, kènto èpadâpa' dâ' ka Nabbhina kaulâ sampèyan, èpadâpa' dâ' Kanjeng Nabi, "Oh, nèka mangkèn na' poto bhuju' Angrès, bhuju' Indonesia nèka mangkèn, masyaallah, lebur ngajhi kabbhi." Alhamdulillah. Oh, nèka na' potona ahli adzikir, ahli maca shalawat, ahli maca Qur'an, kèto dâpa' dâ' Rasulullah. Dâpa' dâ' Nabbhi Adam, embana sampèyan, bhujhuna sampèyan. Terros, ponapa dhâbuna Nabbhi? "Fatazdadu wujuhum isyraqan wa nuran." Maka salèrana bhujhuna alam barzakh, alam kobhur, tamba cerrah, tamba tèra', sabâb kabaikan na' poto sè pernah malaksanakan kabaikan, sè asolat, sè apasa, sè adhikkèr. Nèka, Pa', kèto mabhunga dâ' embana sampèyan. Sakalipun sampèyan ta' ngèrèm Fatihah, ta' ngèrèm du'a, ta' ngèrèm bâcaan-bâcaan Yasin, pagghun mon sampèyan saè, bhâghus, bhuju' nèka bhunga, Bu. Pèrak. Lebbi-lebbi sareng sampèyan èkèrèmè Fatihah ghellâ', Pa'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Pas dâpa'. Karena sampèyan nèka orèng cinta ka Rasulullah, cinta ka ulama habaib, sampèyan Islam, ponapa sè èbâca sampèyan, dâpa' ka bhuju', ghellâ' èbâcaè Fatihah. Sorat Yasin, sorat Yasin. Pas tahlil. Oh, nèka tello' èngghi, bi' ghulâ èbâca tahlil. Pas kèto salaèn bân tahlil bân istighfar. Èngghi bân tasbih, tahmid, èbâca nèka manabi bâdâ hol-holan. Pas pangajiân, pas sholawat, èbâca nèka sareng pemuda-pemuda, kènto pecinta Rasulullah. Èngghi pecinta sholawat nèka, nèka lèma'. Pas kèto sedekah sè èpakalowar, ennem. Pas pètto' du'a, bu, nèka lengkap. Bhunga. Pas èniyati onto' bhuju' nèka tamba tèmbhângan amal, tamba tèngghi pangkaddhâ bhuju' di hadapan Allah, sabâb kèrèman dâri na' potona bhuju'. Èkèrèmè ghânjhârân pangajiân, pangajiân mangkèn. Sakejjhâ' nèka sampèyan hadir ka pangajiân, tong-sèttong orèng andi' nilai lebbi bhâghus daripada abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Lebbi bhâghus sareng alabât 1000 orèng, orèng matè. Lebbi bhâghus sareng nyandhâ' 1000 orèng ghering, Bu. Nèka sampèyan hadir sakejjhâ' nèka mangkèn. Kènto ghânjhârânna bhâjâng nya'-bânnya'. Kènto bhuju' nya'-bânnya'an. Sampèyan sè hadir ka pangajiân, ghulâ sè mokka' pangajiân, ghulâ sè apangajiân, Habib sè pangajiân, ghânjhârânna ta' èlowangè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-alim wal muta'allim syarikani fil ajri." Orèng sè morok, sampèyan kèto sè ngajhi, ghânjhârânna padâ. Padâ ghânjhârânna, Bu. Nèka, Pa'. Ghulâ palèman ollè ghânjhârânna, ponapa nyamana, thalibu fadilah. Sampèyan palèman thalibu fadilah. Èngghi napa èngghi? Kata Rasulullah, "Wala khaira fi ma siwahuma." Salaèn ngajhi, salaèn morok, tadâ' bhâghus, Bu. Karena ghulâ sampèyan parlo ka èlmo. Èngghi napa èngghi? Èlmona bhâjâng, èlmo tauhid, èlmona iman, èlmona tata krama, èlmona pasa, kodhu onèng, Pa'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, mangkèn para' bulân pasa. Èngghi, dhâbuna ulama, kènto bulân Rejjeb kènto bulân istighfar. Kènto untuk mabersè dâri dhusa. Kènto bulân Sya'ban kènto litasfiyatil qulub, untuk atè kènto malè bersè dâri dhusa. Bulân Ramadan litanwiril qulub, untuk matèra' ka atè. Karena orèng nèka, Pa', mon la bersè dâri dhusa, atèna insyaallah èparèngè, mon atè tèra', anèra'è dâ' ka bhâdhân, anèra'è dâ' ka salèra, dâ' ka tanang, dâ' ka soko, sehingga seluruh anggota bhâdhân kènto semangat untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan kènto jaminan dâri Allah, Pa', sè pentèng sampèyan kacekka' iman bil Islam. Èngghi napa èngghi? Cekka' iman bil Islam kènto jaminan dâri Allah. Ghellâ' pon bâdâ jaminan Kanjeng Nabi, orèng sè pagghun cekka' iman bân Islam, kènto napa polè sampè' cinta dâ' Rasulullah, cinta ulama, sampèyan pastè apolong sareng bhuju', Pa'. Pastè apolong. Apolong sareng bhuju', paghi' sampèyan apolong, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Allah, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Wa fi ayatin, "Alhaqna bihim dzurriyyatihim." "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Sapanèka, Bu, Allah. Pokok sampèyan ka'dinto nèka, bilâ bâdâ bâca Qur'an sampèyan kodhu parhatiyaghi, èngghi, parhatiyaghi bân cermadhi dâ' ka ma'nana, dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Dhâbuna Allah, orèng-orèng sè iman kepada Allah, pas ètoro' sareng na' potona, bângatowa iman, bhuju' iman, sampèyan iman, pastè sampèyan èpapolong sareng bhuju'. Sareng bângatowa. Èngghi, halè ghânjhârânna bhuju' ta' èkorangè bân Allah. Mon bhuju' lebbi bhâghus, sampèyan kampong ka bhuju'. Mon sampèyan na' potona lebbi bhâghus, lebbi semma' ka Kanjeng Nabi, lebbi nyaman semma' ka Allah, maka bhuju' sampama ta' bhâghus, sampama hanya modal iman, èpapolong sareng sampèyan. Amin, ya rabbal. Artèpon, salèng abhânto. Salèng makowat. Bhuju' kowat, sampèyan ngampong ka sè lebbi kowat. Sampèyan lebbi kowat, bhuju' ngampong ka sampèyan. Salama, ca'èpon Kè Fauzi, salama cekka' iman bân Islam. Manabi ta' iman, ta' kèra apolong. Bâlâ, ta' iman, ta' apolong, Pa'. Moghâ-moghâ sampè' cekka' iman bân Islam. Amin, ya rabbal. Kan mangkèn bânnya' gangguan, gangguan aghâma, gangguan sè bisa maronto dâ' ka iman, kalabân ta' ghâressa, dhâbuna Sulam. Jâgâ lèsan, jâgâ akidah, jâgâ tèngka, jâgâ kalakowan, jhâ' sampè' maghâghâr ka iman. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Napa polè bhuju', Pa'? Sampèyan istighfar untuk seluruh orèng Islam, orèng mukmin, mèlo kabbhi nèka, Pa'. Ghellâ' kèyaè sè mimpin istighfar, capo' kabbhi. Astaghfirullahal'adzim lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahal'adzim li wa li walidayya. Capo' kabbhi. Salama sè sèdhâ iman bân Islam, kèto dâpa'. Ah, sanèka. Manabi, naudzubillah, sè matè ta' iman kepada Allah, ta' dâpa'. Orèng murtad sampè' ngèrèm Fatihah, ta' dâpa'. Kan bânnya' mangkèn kèto kalakowan murtad èlakonè sareng orèng-orèng mangkèn nèka, Pa'. Sè ta' iman kepada Allah, sè ta' cinta dâ' Nabi, sè ta' cinta dâ' syariat Al-Qur'an. Èngghi napa èngghi? Bânnya' napa ta' bânnya'? Ngako Islam, tapè ngoca' syariat Islam nèka ta' samporna. Kan nyalè nèka. Dhu, Kanjeng Nabi seddhi nèka, Ma'. Aghâma sè palèng samporna, aghâma sè èkaridhâi Allah hanya aghâma Islam. Kanjeng Nabi kèto èotos untuk seluruh manossa, molaè zaman Kanjeng Nabi sampè' dina kiamat. Mon ngoca' ta' samporna, berarti kènto ta' sampè' kiamat nyamana kèto, Ma'. Parlo utusan polè, sedangkan Kanjeng Nabi nèka adalah utusan terakhir, adâ' nabi polè sabâdhân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, bâdâ polè kèto orèng ngoca' bahwa orèng kafir, yâ, padâ maso' sowarghâ kowa, Ma'. Adhu. Palang rèya, Ma'. Sè ngoca' kèto bânnè orèng bâtal. Bânnè orèng tobâi, kèto kèyaè, profesor, orèng kafir, kor alako bhâghus, maso' sowarghâ, padâ andi' Pangèran. Korang ajhâr apa ta' korang ajhâr? Korang ajhâr apa ta' korang ajhâr? Korang ajhâr dâ' ka Allah, malawan Allah, dhâbuna Allah, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hadzihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yauma bima kuntum takfurun." Nèka, Ma'. Surat Yasin, arèya jahannam adalah naraka sè dhibi'na kabbhi èjhânjhi'i bân naraka jahannam, bân Allah èpakon maso' dâ' jahannam. Sabâb napa? Sabâb kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayat laèn terrangaghi lebbi jelas polè, "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, ulaika hum syarrul bariyah." Wah, nèka langsung nèka, Pak. Padâ tao maca Qur'an, bahkan lebbi nyaman sowara moso ghulâ, Ma'. Ngoca' nèka orèng kafir jâ kor bhâghus padâ maso' sowarghâ. Lho, dâremma sè bhâghus, mon ka Allah langka. Mon ka Allah mendustakan. Allah ngoca' tadâ' sè èsembâ kalabân hak, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pas ngoca', yâ, padâ-padâ bânnya' pangèran. Allah morka napa ta' morka? Allah bhunto napa ta' bhunto? Maka Allah kèto ngancam orèng-orèng musyrik, orèng-orèng kafir, dâri orèng sè nyembâ ka arca, nyembâ ka manossa, nyembâ ka malaèkat, kabbhi nèka bân Allah èpamaso' naraka jahannam. Dan mereka kan adalah orang sè palèng jhubâ'na manossa adalah mereka orang sè kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk orèng murtad, termasuk orèng palèng jhubâ'ân kafir. Ca'èpon ulama, terrangaghi neng I'anah, itu palèng jhubâ'ân kafir adalah kafir murtad. Abâ'na kennal ka Islam, tapè nyalè Islam. Abâ'na kennal dâ' Kanjeng Nabi, tapè nyalè syariat Kanjeng Nabi. Nèka palèng jhubâ'ân kafir nèka, Pak, Bu. Na'udzu. Èngghi, mon orèng kafir, Pak, nyalè Islam kèto, jhâ' rèng kafir nyamana. Sowara adzan, moso sowara kèjhung, ghi' bhâghusân sowara kèjhung èkowa, ma'. Jhâ' dâ' orèng kafir sè ngoca'. Èngghi napa èngghi, Bu? Èngghi napa èngghi? Pas orèng ngako Islam, ngako iman, pas ngoca' sowara adzan, padâ moso sowarana patè, nèka korang ajhâr. Korang ajhâr apa ta' korang ajhâr? Langka napa ta' langka? Sèra bhâi, ghulâ ta' ngoca' sèttong orèng, Bu, sèra bhâi nèka korang ajhâr nèka, Pak. Allahumma shalli Muhammad. Èngghi, tè-ngatè. Oca'na mon sampèyan kèng aghâjâ' makè. Islam ta' kèng ghâbây ghâjâ', Pak, Bu. Èngghi napa èngghi? Aghâma ta' kèng ghâbây en-maènan. Afabillahi wa ayatihi, afabillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Eh, manossa, apa napa kalabân ayat Allah, apa napa kalabân utusanna Allah, apa napa kalabân Allah dhibi' pas co-ngoco. Èberri' pèssè bârâmpa, èbâjâr bârâmpa, Pak. Orang Islam menghina Rasulullah, menghina adzan. Adzan itu panggilan untuk salat lima bâkto, untuk ngajhâk kita bahagia, bhâjhrâ neng akhèrat. Èngghi napa èngghi? Coba ghilâ mon bâdâ manjheng maghrib kan bertarjamah neng adzan. Hayya 'alal falah. Mari kita menuju keberuntungan, kemenangan. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli Muhammad. Bo nèka, ma' para abit ghâllu nèka pokol 11.30 nèser Habib. Ghi coma ghul messen, sènga' jhâ' kaloppaè sampèyan bhâjâng tarawih, jhughân jhâ' kaloppaè pasa bulân Roma. È compo' nèka tarawih 20 raka'at, èbâtal bârâmpa raka'at, Bu? Lah, ta' jâwâb. Pas jâwâb 12. Adhu, Pak. Torè pasemangat. Ramadan nèka adalah pasarra ibadah. Allah nabur ghânjhârân. Kalakowan sonnat kèto ma' padâ moso 1000 fadilah, ghi. Kalakowan fardhu atèkel 70 fadilah, kalakowan sonnat padâ moso kalakowan fardhu. Kejjar sareng sampèyan è bulân Roma. Abhâjâng tarawih, usaha tarawih nèka bânnya'an, Bu, manabi Indonesia, bânnya'an 20 raka'at. Jhâ' sampèyan bân arè katemmo sareng Ramadan, ma' ta' onèng bânnya'an tarawih sampèyan nèka. Sara, rèng bâta nèka, ma'. Bhunten, ghulâ ta' ghighir. Kèng nèser, ma'. Sènga' jhâ' ma' nè ghighir, ma' kaè ghighir. Ghulâ ta' kèng nèser. Medhâl atè nèser, èman sampèyan. Mon ngennèng solat, jhâ' kaloppaè bhâjâng masjid saè, bhâjâng tarawih, bhâjâng po'-compo' saè, ghi. 20 raka'at. Ta' bisa 20 raka'at abhâjâng tarawih 10 raka'at. Ollè potongan, ollè kortingan, kan ollè nabâ nèka. Ghulâ paya kèyaè, andi' ana', dhi' kènè' so-nyosoè kèyaè. Pon, ta' ponapa ollè potongan 10. Mon bhâjâng Isya, ta' ollè potongan è ma-roma nèka. Ghi? Bhâjâng Isya bârâmpa raka'at? Tello raka'at. Bârâmpa? Oh, ghi' lèya' sè ajâwâbbhâ. Bhâjâng Isya bârâmpa raka'at? Ollè potongan. Nah, nèka alhamdulillah, ta' ollè potongan ghi. Mon tarawih ta' bisa 20, 10. Ta' bisa bâllu' raka'at, ta' bisa ollè potongan ennem raka'at. Sè pentèng can bâcana teppa'. Ghi jhâ' kososo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Sampè' ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lekkas nèka, Bu. Èngghi. Lekkas napa ta' lekkas? Yâ, empa imam kèto, ma', abu, to kadhâng bâdâ imam nèka, ma'. Bu, can dhimin ma' lè gaya. Pas maca Fatihah. È bânnya'an orèng nèka, ma', èpabit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Insyaallah nèka malem pertama bâdâ, malem kedua nèka insyaallah buru kabbhi makmum nèka, ma'. Duh, imam, duh, kacolo'an nèko, ma'. Nyarè imam sè abâk ceppet, sè pentèng teppa' makhraj. Èngghi napa èngghi? Saè napa ta' saè? Kèng jhâ' terlalu ceppet, bâdâ kèto bhâjâng tarawih 7 mennit. Sara ghâllu panèka, ma'. Ta' sah. Kodhu tuma'nina, kodhu teppa' can-bâcaan Fatihah. Èngghi napa èngghi? Èngghi nèka, ma'. Jhâ' terlalu cepat, jhâ' terlalu lambat. Mon è Mekka ta' ponapa orèng pola aniyat. Mon è Mekka nèka khataman Qur'an kè tarawih, Bu, nèka, Bu. Molaè dâri surat Al-Baqarah sampè' Qul A'udzu Birabbin Nas. Kèto khataman Qur'an. È dâlem Masjid Abbas kèto khataman Qur'an, nèka santrèna pakon maca. Ghi, molaè dâri malem partama tarawih sampè' ka malem tangghâl 30 otabâ 29. Kèto ngatamaghi Qur'an. Mon è bâtal èbâdâ'aghi khataman neng tarawih, insyaallah buru kabbhi makmumma. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Usaha kèto sampèyan pabânnya' maca Al-Qur'an. Èngghi napa èngghi? Usaha. Sapanèka ma' lè nya'-bânnya'an ghânjhârân. Kèto ma' sèttong horop 30, ma' kè. Sèttong horop 30 ghânjhârân, Pa'. Manabi èbâca bulân Ramadan 30 kalè 1000. Bârâmpa nèka, Pa'? Kan èman, Bu. Sampèyan ta' bisa ngatamaghi Qur'an, sampèyan, Bu, sibuk, saompamana sampèyan kèng ta' andi' bhâji', na' aladhin salakè', èngghi sampèyan usaha maca qulhu pabânnya'. Maca qulhu tello kalè padâ moso hatam, maca sèngkang kalè padâ moso hatam Qur'an tello, èngghi napa èngghi, bâca pabânnya' qulhu, èkawaris soghi, èkawaris mora rejekkè. Amin, ya rabbal. Cokop mamator, kènto bhâdhân kaulâ kènto bisaos, kènto moghâ-moghâ sampè' sadhâjâ kènto kèngèng syafaat Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ jhâ' pakabbhul Ramadan kalabân samporna, kalabân sehat wal afiat. Kèng ghulâ messen, mon abhâjâng kènto sabhâjâ'â parapet, ghi, berjamaah parapet. Mon sakè' jhâ' ka masjid, bhâjâng neng romana. Ghi? Mon sehat, bhâjâng, masjid parapet, saf parapet, kènto to kadhâng bâdâ orèng ngoca', ghulâ, Kanjeng Nabi ngoca', "Mon bhengghâng, budhung sètan maso', lor-nyellor ka masjid," pas ngoca', "Kèyaè, yâ nyaman mon sètan abhâjâng." Èkowa, ma' langka ka Rasulullah. Adâ' sètan abhâjâng, entar abhâjâng, aganggu ko sètan abhâjâng nèka mangkèn. Èngghi napa èngghi? Langka, bânnya' orèng langka, langka dâ' Rasulullah nèka, ma'. Murtad, jhâ' aghâbây ghâjâ'. Togghulâ orèng entar ka bâli, pas langsung asojud. Arapa? Kèng aghâjâ', murtad, tèngènè ghâbây ghâjâ' nèka, ma'. Èngghi. Cokop mator, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.